Zdravo svima! Dobrodošli u Narodni muzej, najstariju muzejsku ustanovu u Srbiji. Ove godine Narodni muzej slavi veliki jubilej, 180 godina svog postojanja. Narodni muzej namenjen je svima. Bilo da ste predškolac ili ste penzioner, naše odeljenje za rad sa publikom ima programe za sve. U 13 časova subotom očekuju vas radionice koje su različite tematike. Neke su u oblasti arheologije, neke su iz oblasti istorije umetnosti, odnosno likovne radionice. Na arheologiji ćete učiti o praistoriji, o starom Egiptu, a na radionicama iz likovne umetnosti učit ćete ponešto o našim postavkama, o našim tematskim izložbama i uz to ćete moći da crtate, da se oprobavate u različitim likovnim tehnikama, ponekad i uz pomoć studenata koji sa nama sarađuju i podstiču vas da radite još kreativnije i da još više maštate, da se oslobodite, možda da radite ono što ne radite svakodnevno u školi. Narodni muzej Srbije organizuje programe za odrasle. Svaku četvrtka i subote u 18 časova možete nas posjetiti i uživati u raznovrsnim programima. Od radionica, predavanja, stručnih autorskih vođenja, koncerta i projekcija filmova. Sve ono što može da vas zainteresuje kroz različite teme koje upravo pokriva stalna postavka Narodnog muzeja možete uživati četvrtkom i subotom besplatno od 18 časova. Pored toga, u decembru mesecu već tradicionalno organizujemo novogodišnji bazar koji ima ideju da okupi različite organizacije koje imaju humanitarni karakter, a koje na neki način podržavaju socijalno ugrožene grupe. Svi mi naravno kupujemo poklone pred praznike, pa evo način da kupovinom poklona pomognete onima koji su manje srećni od nas ili kojima jednostavno vaš poklon znači puno, a nama je to onako nešto što ćemo svakako uraditi. Pozivamo vas da dođete kod nas i da se priključite našoj već tradicionalnoj akciji. Rad sa mladima posebno je izazovan, ali i neverovatno inspirativan i upravo iz tog razloga mi naše programe za mlade osmišljavamo upravo u koordinaciji sa našim društvom mladih prijatelja Narodnog muzeja. Naše društvo okuplja sve srednjoškolce uzrasta od 14 do 19 godina, dakle sve one zainteresovane za muzeje i kulturu. Naši programi podrazumevaju jedan različiti niz aktivnosti. Pre svega tu su radionice koje zajednički osmišljavamo na najrazličitije teme, ali isto tako i tu je jedan veoma važan program vršnjačkih vođenja gde naši članovi imaju priliku da nakon obuke vode kroz delove naše stalne postavke, vode svoje vršnjake iz škole ili prijatelja. Naši programi ne ograničavaju se samo na Narodni muzej i muzeje u sastavu, jer mi kao matična ustanova želimo da podstaknemo sve mlade da posećuju i druge ustanove kulture, pa na taj način mi zajednički organizovano posećujemo druge muzeje. I ovom prilikom pozivamo sve srednjoškolce da nam se priključe, da se družimo u muzeju, da zajedno osmišljavamo programe, jer muzej je mesto gde na najbolji način možemo da doživimo prošlost, a samim tim i da razumemo sadašnjost. Porodični dan je također jedan od programa na koji smo izuzetno ponosni. Ove subote, 14. decembra od 12 do 20 časova imate priliku da po ceni od 500 dinara, koliko iznosi porodična karta, sa cijelom porodicom uživate u aktivnostima koje smo pripremili za vas. Od 13 časova očekuje vas radionica koja se bavi iluminacijom rukopisa i upoznavanjem sa Miroslavljevim jevanđeljem, našim najstarijim iluminiranim rukopisom. Kako će u tu subotu Miroslavljevo jevanđelje biti otvoreno za javnost, ceo porodični dan je inspirisan njime. Od 14 i od 16 časova očekuje vas kostimirana vođenja, u 15 časova očekuje vas predavanje koje će se baviti Miroslavljevim jevanđeljem, a od 18 časova koncert Horovi među freskama. Pored zadataka koje muzej obavlja kada je u pitanju nasleđe koje baštini, muzej se također trudi da bude društveno angažovan. S obzirom na to da se društvo konstantno menja, samim tim se menjaju očekivanja muzejske publike i naš najveći zadatak je da ostanemo u toku sa vremenom. Raznovrsnost publike ogleda se u brojnim aktivnostima koje imamo, a trenutno radimo na usavršavanju, adaptaciji starih i kreiranju novih programa za osobe sa invaliditetom. Vašu grupnu posetu Narodnom muzeju Srbije možemo organizovati na više načina. Muzej možete obići samostalno, sa stručnim vođenjem, radionicom ili ekskurzijskom ponudom. Za više informacija pišite nam na edukacija@narodnimuzej.rs. Također, na taj način možete i zakazati svoju posetu.
Kao što znamo, poseta muzeju ne može da prođe bez nekog od suvenira, a mi smo mislili i na to. Decembar je mesec kada smo euforični. Sabiramo utiske od prethodne godine, planiramo razne stvari. Tako da planirajte za decembar i jednu posetu Narodnom muzeju. Podsjećam vas da je ulaz u Narodni muzej svake nedelje besplatan. Vidimo se!